Alhamdulillah hujan. Oh, hujan bos. Sapulan bensin. Gak apa-apa hujan, walaupun hujan terus, nggak ada kerjaan. Yang penting tetap Bismillahirrohmanirrohim. Yang penting mandali, aman terkendali. Pesona orang arit hujan-hujan itu, ada orang arit hujan-hujan. Oh, tetangga saya hobi kalau arit itu hujan-hujan. Oh, tuh. Ya, gimana itu kalau gini tuh.